Наһаа уһуннук барбыттар. Онно бу аналлаах ыспыраапкалар, оччотооҕу мунньахтар туохтара, кимнээх туруорсуспуттара, хайдах мөккүһүү барбыта, тоҕо кинилэр утарыласпыттара, ол туһунан барыта манна урулла сылдьар. Ол кэнниттэн бу иккис түһүмэххэ буоллаҕына, ол 1918 сылтан бу бастакы үөдүгэй буолаһа 1930 сыллаахха бу бэйэтин уже хуох оҥоһуллар. Бу Үөһээ Бүлүү улууһа барыта Бүлүү улууһа киирэр. Сөп, инньэ гынан булларна бу историябыт була бу ол 30 сылга дылы, 1930 сылга дылы бу нэһилиэкпит историята манна сырдатыллар. Уонна буллаҕына туохха бу ол кэнниттэн Бүлүүттэн арахсан Үөһээ Бүлүү туспа улуус буолбутун билэҕит 1935 сыллаахха. Ол кэнниттэн дьол Үөһээ Бүлүү улууһугар иһинэн биһиги бу Далыр нэһилиэгэ Үөдүгэ бастакы Үөдүгэй диэн аатынан 1977 сылга дылы ааттанан сылдьан сылдьыбыта. Онтон документнар барыта ол бастакы Үөдүгэй диэн оччолорго төрөөбүт дьоннор эмиэ свидетельствоҕа барыта бастакы Үөдүгэй диэн буолуо. Онон буллаҕына дьэ бу Далырбыт туга нэһилиэгин историята дьүһүрдээх инньэ бу Нам үүдэйиттэн саҕалаан, онтон сыдьааннаах бүттэнтэн саҕалаан дьэ, түҥ былыргыттан аһааланан дьэ, бу ити көрдөрүллүбүт дириҥ ис хоһоонноох кинигэ. Таххыбыт бу Валерий Васильевич буоллаҕына оттон мин дөһөхтүм бу уонтан уонча сылы быһа олох дьаныһан уон бу тыһыынча тоҕус жүз 2 2012 сылтан уонна бу республикаҕа баар биллэр уонча музейдар барылар кэрийэн олох дьон буолан кытта бу консультациялаһан, араас архыыптарга үлэлэһэн, олох дьаныардаахтык үлэлэһэн фундаментальнай кинигэни таһаарбыт. Онон биһиги болу бары киниэхэ махтаныа кэриҥнээхпит уонна кирдик бу нэһилиэкпит историята бу кирдик отуохтаах буоллаҕа уже улахан памятниктаах. Онон киэн туттуохпутун наада. Биһиги дьоннор бу маннык ити сүрдээх улахан кинигэлэри таһааралларыттан. Хопуруонабыс оттон бэйэбит испитигэр оттон уруккаттан бу легендарнай киһибит кини олох букатын кини кинигэлэри буллаҕына уратыта диэн буллаҕына барыта бу дьон ахтыытынан бэйэтэ хомуйбутунан бэйэтэ төһө оччотооҕу кэмнэргэ бэйэтэ хасыһан кини кинигэлэрэ үксэ барыта ахтыыга дьоннор бу олохтоох дьоннор ахтыыларыгар кинилэр кинилэр хаартыскаларыгар олоҕуран оҥоһуллубут кинигэлэр иннигинэн буоллаҕына бу туохха диэххэ сөбүй Ынырык элбэх эмиэ бу үлэлээх, бу манна ымпыга-чымпыга дылы, бу манна уопсайынан били уопсай история буллаҕына, бу Хопуруомус кинигэтэ буллаҕына, бу хас биирдии киһи историята, хас биирдии ыал историята, биир хас биирдии ыал төрдүн историята, онон үрдээх олох букатын туохха да бэриллибэт кинигэлэр таҕыстылар. Бу холобура кинигэлэртэн киһи дьэ билигин туох ылынан итинэ ааҕан көрөн истэн баран буллаҕына дьэ билигин бары бары даҕаны кинигэ таһаарар кыахтаах буоллук буолуо араһа туохтаргынан төрүччүтүнэн Онон уже чуоккай баар барыта хаартыскалар да бааллар ити бу үс улахан кинигэлэргэ даҕаны бааллар уже ити бастакы үөдүгэ диэн кинигэ архивнай даанайдар бааллар онтон ылан Хопронович кэнниттэн ылан отон уже дальше бэйэҕит оҥордоххутуна хас биирдии ыал билигин кинигэни да таһаарар кыахтаммыт диэммин улахан суолу арыйар кинигэлэр диэммин ити этиэхпин баҕарабын. Онон туһанаҥҥыт дьэ баһаалыста төрдүгүтүн, эбэҕэлэргитин, эһэлэргитин, аймахтаргытын, оттон бэйэҕитин, оҕолоргутун оттон бу кэнники инникитин көрө дьалларыгар оттон туох да фундаментальнай туох буоллун диэн тоҕо Оҕо билигин ытык идея диэн уох. Идея диэн уох билигин былдаана биһиги бу холобута оттон элбэх киһини обатын этэргэ уох хаатар хотя бы хака норуота бэйэтэ бу туох сомоҕолоһуохтаах бэйэтин аймаҕын тула сомоҕолоһуохтаах бэйэтин билиэхтээх хантан кииннээн кимтэн кииннээн били ити үрдээх муударай тыллар ити кимтэн кииннээххиний хантан хааннааххыный диэн ону биллэхпитинэ просто ынырык элбэх эмиэ туохтар таххаллар боппуруостар эн талааҥҥын даҕаны таба тайанаргар наада оҕолоргутугар. Тоҕо диэтэххинэ, ити барыта төрүттэгититтэн тутулуктаах, били геннай уровеньҥа. Мин булан хопуруонус кинигититтэн бу мин эбэм ийэтин төрдүм маҥаастары булан ыллым олоҕура. Оттон мин били бэйэм миһин төрүччүнү көннөрү истиэмэр курдук маннык ити тэтэрээттэргэ уһуруйайдаэтим маамам ийэм биэрбиттэринэн Ата ийэбиттэн үксүн ылбытым. Бары төрүттэрим бары ити ийэбит өртүттэн ийэбит аҕатын өртүттэн ийэтин өртүттэн диэбит курдук. Ону ол маҥаас муодаларыттан мин төрүттээҕим туһунан ол төрүттэрим итинник кинигэ киирбиттэрин дьону чуоккайдык дьэ биллим. Дьону онно бүлүүтээ баар аймахтарбыт дьоно ааҕаннар дьэ олох букатын өрүкүйэ олоруллар дьэ кинигэ таһаарбыт диэн. Бу дьоннорбут туһунан бэйэбит туспутун кинигэтэ таһаарыан диэн билигин аны ол билигин кинигэ таһаараарыбыт ону ол эбиэтэ бары ол аймахтарынан халааларынан ама ахтыы хомуйсан эрэбит. Хөп онон тети бу Хопурунович ити ити курдук хас биирдии далырын дьонугар бэйэҕит историяҕытын кирдик эмиэ памятник оҥороҥҥут инникитин эмиэ кэскиллээх оҥороргутугар Суол арыйан биэрбитинэн улаханнык махтаныахарыҥ диэммин этиэхпин баҕарабын. Ити уонна да туох диэн этиэхпиний ити Оттон ити отой этиэхпин баҕарбыппын диэн эттим быһыылаах. Только былааны бу кинилэр үлэлээбит үлэлэрэ дальше мээнэ хаалбатын курдук, манна полкаҕа хаалбатын курдук, дальше бу инникилээх буоларын курдук ити эппитим курдук киирдик бары ылсаҥҥыт үлэлэргит буолла киди хопурунабыс үлэтэ өссө уһун үйэлэниэ этэ диэн диэн этиэхпин баҕарабын. Инньэ диэннэтэн тураараммын, оттон мин бу Хопроновска, Анатолий Хопроновска дьэ бу үлэтигэр өссө даҕаны олох бөҕөтүн баҕа санаата баһаам. Аха, хас түгэҥҥини таһаарар былааннаах. Дьонно эмиэ кини эмиэ дьэ били тугу эмиэ ахты баар хомуйа баар хаартыска көрдөһүө. Ону эмиэ дьэ поддержкалаан бары киниэхэ көх-нэм буолан кини энергетер энергия эбэн Хэниэтигэр хэниэ эбэн эмиэ көмөлөһөммүт ол кинигэлэрэ этэҥҥэ сири бу биһиэхэ эмиэ маннык холоро оҕус эмиэ презентация буоларыгар баҕарабын. Спасибо. Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын, Сахам сирэ сүрэхпэр эн өрүү бааргын. Анна Барашкова репертуарыттан Сахам сирэ. Ыллыыр Анна Иванова. Наакаантан төрүттээх нэһилиэк буоламмыт, кэхтэри билбэтэх кэскилин айабыт. Кэнчээри оҕоҕо саҥалыы анаммыт наадалаах оскуола боруогун аһабыт. Доҕордуу дууһаннан дьулуһан, далырдар кылбаҥныы дайыаҕыҥ, сахалыы сиэрдэри тутуһан, сомоҕо түмсэммит сайдыаҕыҥ диэн туран бүгүҥҥү кинигэлэр презентацияларын түмүктүүбүт. Болҕомтоҕут иһин махтал. Дойдум миэнэ ахтан ааһар мин түөлбэм Эмис собо күөллэрдээх өлгөм үүнэр сир астаах Дьонум миэнэ эйэҕэс сааскы күннүү сайаҕас Өркөн өйдөөх ыччаттаах сахалыы ыраас куттаах Күммүн тахсар уоттахтан киирэр күнүм сунтакка Үс күлтэн ситимнээх дойдум диэнэ далырын Дьонум диэнэ эйэҕэс сааскы күннүү сайаҕас Өркөн өйдөөх ыччаттаах сахалыы ыраас куттаах. Хоннох быттык быыһыгар билдьэҥигин мин дойдум Куба көтөр сүүрүктээх Накан ууһа далырын Дьонум мэнэ эйэҕэс Сааскы күннүү сайаҕас Өркөн өйдөөх ыччаттаах Сахалыы ыраас куттаах Дьонум мэнэ эйэҕэс Сааскы күннүү сайаҕас Өркөн өйдөөх ыччаттаах Сахалыы ыраас куттаах. Ити биһиги бэйэбит эмиэ уолбут Туола Тарбыанап хоһоонугар суруллубут ырыа. Ити ырыатын буоллаҕына атын биһиги киһибит буотах. Баар этэ били ватсапка. Онтон онтон биһиги Туола Тарбыанаппыт эмиэ билигин күн-түүн хоһооно элбээн иһэр. Ол курдук онтон быйылгы дьылга киниэнэ 4-5 туруоланна дии. Аха, элбээтэ ужия. Онтон бу кинигэлэр таккыларыгар буолна бу Анатолий Софронович кэпсииринэн баарын кырдык этэн аһарбыта. Аан маҥнай Далыр нэһилиэгэ кинигэтэ таккарыгар итиннэ аан маҥнайгы этиини көтөхпүт киһи буолар. Биһиги Далырбыт бастакы баһылыга Анатолий Игнатьевич Чомчоев. Кини буоллаҕына, э Валерий, Валерий Игнатьевич Чомчоев. Ити алҕаска хаһан кэлтим. Бу Валерий Игнатьевич Чомчоев баа маҥнай Елена Инкентьевна Герасимова итиннээтэн турар эбит. Онтон били бары билэргэ курдук Елена Инкентьевна ол соругалан баран, хотору буолан баран ыалдьан хаалан бу туоҕу кинигэ Хуруйарын соругун патриот киһи буоларын быһыытынан оттон бэйэтэ типпэккэ эрэ биһиги Анатолий Софронович ылыммыт. Уонна оттон ол били разгонна бардаҕа дии. Ити барбытыгар оттон бастакы үс кинигэ Аркадий Дмитриевич Донской кэмигэр таххыбыта. Онтон мин билигин холобура бу үлэлии олороммун, оруобуна бу кэрдиис кэмҥэ түбэспиппин дьоллооҕунан ааҕынабын. Уонна оттон Анатолий Сафронович ото кырдьык туох да сүрдээх үлэни үлэлээтэ киһи оҕуох курдук уонна билэ хайда эрэ киһиргиэхпин баҕардым маннык дьон баарыгар. Бу Анатолий Сафронович маннык үлэни үлэлииригэр. Бу биһиги кылаас оҕолоро 85 сыллаах оҕолор киниэхэ оттуллубат дьиэ биэрэммит, бу тутан биэрэммит, киниэхэ өссө бу бириэмэни бэлэхтээн, ото бэлэхтээтэхпит дии. Онон үлэлииригэр услуобуйа оҥорон биэрбиппит эбит диэн холобура хайдах эрэ бэйэбит эмиэ кылаатынан кыттыспыт курдук ананабыт. Итиннэ холобура бэйэбит эмиэ баҕа 15 сыллааҕы оҕолорго уонна основном итиннэ этиини киллэрбит Давыдов Николай Николаевичка биһиги Колябытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Чэ уонна итиннэ барыгытыгар баҕарыахпыт эрэ этэ үрдүгүтүгэр ыраас халлааны, дьолу-соргуну уонна оттон бары активнай буолан Бурдук эмиэ ити Уровна Альбина Спиридоновна этэн аһарда дии. Бу кинигэлэртэн туох баҕарар хаҕаланнаҕына тохтообот идэлээх. Ол курдук итинтэн сиэттэрэн дальше бээҕит эмиэ айымньыгыт өссө таххарыгар дальше үлэлээн барарбытыгар ыҥырабын. Этэбин да. Аха, дьэрэ. Елена Иннокентьевна маны чараас кинигэ таһааттарбыта. Нэһилиэкпит били дьоннорун, түөлбэлээн олорбут дьоннорун туһунан. Ол кинигэ бичэкэ хаалбатахтара. Ол экземпляра аҕыйаҕа бэт буолуо мин холобура оччолорго аны киһи эдэр сылдьан итинниккэ наадыйбат ээ. Инньэ гынан мин холобура ону билбэккэ хаалан хаалбыппын. Аха, оннук эбит. Ол, ол кинигэни булан көрүөххэ баар эбит дии. Миэхэ баар бэйэ. Ээ, хорошо, аха. Үчүгэй эбит, ону көрүөхпүт уонна туох онтон инньэ диэммин ити ыҥырабын. Аха, бары дьоллоох, доруобай, ситиилээх буолуҥ. Күндү манна кэлбит дьоннорбутун, баһаалыста биһини кытта харсыка түһэргитигэр ыҥырабыт.